Rèng sè molja Muhammad Anwar Nurfaidah. Andi' niyat tekka ongghu. Hajhâddhâ pon èkabbhuli Anwar, akarjhâ ma' cè' rajâna, wa' sè molja Pa' Carèk Sutresno pon alongghu Anwar. Ngonjhâng bulâ ter bâdâ'â kaso'otanna Nurfaidah, kaso'otanna. Pottrana ter bâdâ'â jhudhu pastè Muhammad Anwar, jhudhu pastè. Akarjhâ la-bhâlâna bânnya' sè adhukung. Anèko bânnya' sè nyombhâng, bânnya' sè nyombhâng. Akarjhâ dhika bânnya' sè nyombhâng Muhammad Anwar. La-bhâlâna pon padâ ètangalè, jhâ' sasossa dicak jhâ' kong-rèkong. Sadhâjâna pon bâdâ sè majâri rowa Pa' Carèk Saiful Bahri majâri bulâ, majâri bulâ, bulâ. Jhâ' kala' rèkong dhika, jhâ' kala' sossa Nurfaidah, jhâ' kala' sossa Muhammad Anwar. Akarjhâ dhika ta' kèra rogi, Lè'. Ta' kèra rogi. La-bhâlâna padâ nyombhâng rajâ. La-bhâlâna padâ nyombhâng rajâ. Nyombhâng rajâ Muhammad Anwar Nurfaidah. Mangkèn Ka' Anwar anèka pono padâ long-polong Ka' Mustafa. Pa' Carèk Sutresno sakalangkong palongghuèpon. Sakalangkong Pa' Carèk Sutresno. Ka' Muhammad Anwar sanonto asrosono. Napa polè Ibu Nur, Nur Faidah, samangkèn èkejjhungana Ka' Asrawi. Èkejjhungana. Ibu Nur Faidah. Pa' Carèk Sutresno sakalangkong longghuèpon, ca'èpon Pa' Kalèbun Abdurrahman. Ma' kabhuru panjhennengngan palèmana. Ma' tadâ' rong-kerronganna Pa' Carèk, jhâ' kaulâ kerrong. Èkapatèya sè molja. Pokok pamojhina panjhennengngan jhâ' paèlang. Anyo'ona sampong du'ana la pala. Dungan ana'. Sè èkaterro, ghuna panjhennengngan Ka' Asrawi. Karjana Anwar jhughân Nurfaida, ta' mangghi cocobhân napa. Niyat tepet tekka ajhât, tekka ajhât. Madhateng cahya pamili, cahya pamili, ayana èko. Pura. Anyo'ona pamojhièpon Bapa' Mathari. Sapèsan mantara cojo'o rèng sè molja. Ibu Rahmi, panjhennengngan sè èkoca' Pangèran katon rèng molja, rèng seppo. Mon anèka jhâlâ sotra sè dhâri Poli. Najjhân jhâu ma' èjâgâ jhâlâ sotra. Dhâri Bali para padâ bâdâ, para padâ bâdâ. Jantore. Pakororokon Bapak Subairi, Ibu Esso Ases, Pak Aji Subaidi, Hajah Nuril. Nuril. Sè èkoca' rèng apisan Muhammad Anwar Nurfaida. Èkoca' rèng apisan masemma' rèng atarètan. Rèng atarètan. Sè molja. Ibu Aziz, Pak Subaidi padâ polo. Sè èkoca' rèng atarètan, ca'èpon Satrawi jhughân Saida. Padâna patorè salèng olok. Muhammad Anwar. Mana sè sapisan, papadâ rokon, ana' sè duwâ' èpojhiyâ. Padâna patorè salèng olok. Muhammad Anwar salèng olok. Jhughân padâna patorè salèng karebbhâk. Kaèmanè ana' sè duwâ'. Ter bâdâ è jhudhu pastè, jhudhu pastè. Ana' bulâ patona bâri'. Ana' bulâ. Madhâ pojhi rèng seppona patona. Ferry, karowa èkoca' Pangèran Katonna dhika ana' bulâ. Ka' Mas Nito, padâ apolong Nyonya Ruru. Ka' Mustafa pona padâ, padâ. Sakalangkong dâ' sadhâjâ panitia. Lapalana ana' patona cè' bânnya'na. Ana' Ferry panganta anyar. Jhâ' tokaran ghi-naghi. Matamoyana ma' ondur dâteng. Pangantan anyar. Èpojhiyâ dhika mandhâr jhudhuwâ ana' bulâ. Nèka pesan dâri Rasidi sè dâri Sumber Waru, kaator dâ' Muhammad Anwar Nurfaida. Napa? Napa pessenna, ca'na, Ka'? Mojhiyâ bulâ dâ' dhika, karjhâna tarsalameddhâ. Pottrana tara bâdâ jhudhu pastè. Pastè. Ka' Suhara, ghâruwa padâ-bâdâ. Sakalangkong Ka' Suhara, pangèstoèpon. Nèko dâri tarètanna Satrawi jhughân saèdhâ. Andi' ghâlâr sabbhâr narèma. Muhammad Anwar terbaik. Ka' Sunah rapadâ apolong. Tarètan Rasidi, padâ bâdâ, ayana Cicin. Jhughân mojhiyâ, pottrana tara bâdâ pastè. Akarjhâ la ta' karè rèpot. Anyo'ona Ka' Mustafa pangtowana. Manto'o Muhammad Anwar, manto'o Nur Faida. Dhika sanon todhungan son, ngabâs tamoy ondur. Nyarsa'aghi. Ngèrèng biar sakina Gendhing Wali Songo, tor jhughân Andrayana, Indrayana. Jhughân sadhâjâ para panitia kong-langkong, sadhâjâ para undangan sè jhughân sè bâdâ è labâng. Jhârna'aghi Ghustè jhejjhir carètana. Nyarat tarètan èyarasa'aghi. Mon panèka cahaya pamili sè molja Muhammad Anwar. Napè polè Ghustè ma' sadhâjâna sè èparèng kèjhungan pul-ompul. Pul-ompul èpon ghâ- Kali Songo, karangan èpon ghi' jhâman konang. Pak Muhammad Anwar, Ibu Nor Faida nyo'ona pasennengngaghi. È bâkto ghi' jhâman lambâ' bâdâ sèttong masjid rajâ. Masjid Demma' Trètan nyama'èpon. Masjid Demma' panèka ma' nyama'èpon. Terrossaghi, Ghustè, cora' lebur carètana. Masjid Demma' Paman kalongghuwânna para wali. Sè sasanga' laju abâk-rembâk kaangghuy mamaso' rèng-orèng kafir sè ghi' bâllun maso' dâ' aghâma Islam, laju ngarang sèttong tabuwân. Paman, èdingngaghi. Lebur ongghu, Ghustè, dhungan carètana. Saellana Paman tabuwân jârèya marè, èpamaso' ka dâlem masjid Demma', napa' ka dâlem pas amonyè, monyèna ma' nyennengngaghi, sarta nata dâ' sè nabbhu. Senneng ongghu, Ghustè, ngèdhing carètana. Orèng kafir, Paman, tadâ' karèna. Nyandher kabbhi ka masjid Demma' jârèya rassa tasambu', rassa tacengnga'. He, kanca, arowa monyèna apa? Ma' sèngko' talèbât senneng. Ghâruwa kaasèk, Ghustè, cora' lebur ka carètana. Sè ajâgâ Paman pas nyambhâdhâni rèng kafir. Bâ'na jhâ' ghâmpang maso' ka dâlem masjid Demma' arèya, sabâb jârèya bâdâ karcessa. Bâ'na mon bisa majâr, buru ollè maso'. Mon bâ'na, Pa' Ghustè, dhungan karcessa. Orèng kafir, Paman, laju atanya polè, "Dhu tèghâl, Ghustè, saponapa kaulâ manjârâ, kèng kaulâ terro onènga bâ' ponapa è dâlem masjid ka'dinto monyèna ponapa?" Ponapa majâr, Ghustè? Ponapa bhunten? Sè ajâgâ Paman nyambhâdhâni polè rèng kafir. Bâ'na mon bisa majâr karces ollè maso' ka dâlem masjid Demma' arèya. Karcessa bânnè emmas, bânnè pèssè, karcessa dua kalimat syahadat. Napa kodhu, Ghustè, maca sahadât. Saellana paman rèng kafir maos sahadât. Laju maso' tadâ' karèna napa' ka dâlem paman. Pas atanya, "Dhu Ghustè, ghâruwa ponapa'an nyamana sartana ma' sabânnya'na?" Jhârna'aghi Ghustè, ghânèka ponapa'an nyamana? Sè ajâgâ paman pas nyambhâdhâni polè. Rèng kafir jârèya sè èkoca' tabbhuwân, kètab sè ongghuwân. Jârèya padâ bâdâ nyamana, aghândhu' pangartèyan. Acora' sèyal Ghustè bilâ onèng ka carètana. Orèng kafir paman atanya polè, "Dhu Ghustè, ghâruwa ponapa nyamana ma' aèssè? Coma lalèma' kaulâ terro onènga, bâ' ponapa artèèpon, artèèpon?" Jhârna'aghi Ghustè, ponapa andhungan nyamana? Sè ajâgâ paman pas nyambhâdhâni. Rèng kafir arèya sè èkoca' pèkkèng, aèssè coma lalèma', toju'na sè lalèma' jârèya rokon Islam paman bâdâ lèma'. Lebur ongghu Ghustè, dhungana carètana. Orèng kafir Indrayana pas atanya polè, "Ghustè, ka'dinto ponapa nyamana ma' èyessè'è? Coma nom-ennom. Ka'dinto ponapa nyamana? Bâ' ponapa artèèpon?" Jhârna'aghi Ghustè, kaulâ terro onènga. Sè ajâgâ Muhammad Anwar nyambhâdhâni polè. Rèng kafir arèya sè èkoca' saron èyessè'è coma nom-ennom. Toju'na sè nom-ennom arèya rokon iman pastè ennom. Pajhât lebur Ghustè, bilâ onèng ka carètana. Orèng kafir paman atanya polè, "Dhu Ghustè, ma' bâdâ kaju lanjhâng ka'dinto sarta aèssè 17 bighi'? Ka'dinto ponapa nyamana? Kaulâ terro onènga." Jhârna'aghi Ghustè, ghânèka ponapa nyamana? Paman. Èngghi, Ghustè. Paman. Mator èngghi, Ghustè. Sanyatana para wali-walina Allah arèya pènter. Kaangghuy cèng-mancèng Rèng kafir sè ghi' ghulâ maso' dâ' ka aghâma Islam. Para Wali Songo ra nyèpta sèttong tabbhuwân. Ènyama'aghi tabbhuwân rèya, Paman. Arèya ca'na para Wali Songo, arèya tabbhuwân kètab sè ongghuwân. Gamelan arèya kasennengngan. Satèya rèya kasennèyan, lambâ' bânnè kasennèyan. Lambâ' ghi' jhâmanna para Wali Songo èkoca' kasennengnganna rèng kafir sè ghi' ghulâ maso' dâ' aghâma Islam, arèya lèbât dâri kasennengngan. Kaju rajâ lanjhâng aèssè 17 bigghi' bânnya'na. Arèya sè èkoca' ghâghâmbhâng, Paman. Lerres, Ghustè. Mon satèya rè èkoca' ghâghâmbhâng. Mon lambâ' ghi' jhâmanna para Wali Songo bânnè ghâghâmbhâng, Paman. Ponapa, Ghustè? Arèya èkoca' ghembhângan. Ghembhângan kaangghuy maro'om monyè, Paman. Bân para wali èyessè'è 17 bigghi' bânnya'na. Toju'na sè 17 bigghi' jârèya, madhimma kalakowanna rèng Islam arèya dhâlemmanna saarè samalem arèya bâdâ 17 raka'at, Paman. Èngghi, Ghustè. Pateppa', pateggas, Sunan. Mèlana, Ghustè, dân kaulâ terro onènga èssèna artè neng è bânnana neng è tabbhuwân ka'dinto, Ghustè. Èdingngaghi, yâ, Paman, arèya carètana rèng kafir sè ghi' ghulâ maso' dâ' aghâma Islam, kaangghuy maso'a dâ' ka aghâma Islam, Paman. Lerres, Ghustè. Ngèrèng, Ghustè, kaulâ terro onènga. Orèng kafir, Paman, atanya polè, "Dhu Ghustè, ka'dinto ponapa nyamana kanan bân kacèr èyessè'è sapolo-sapolo? Kaulâ terro onènga, kaulâ terro onènga." Ngèrèng terrossaghi, Ghustè, mon ghânèka napa'an nyamana. Sè ajâgâ, Paman, laju nyambhâdhâni polè. Rèng kafir, arèya sè èkoca' bhunang kanan bân kacèr, aèssè sapolo-sapolo, jumlana 20 bigghi'. Sèpat Allah bâdâ 20. Wujud kidam bâko', Paman, bân saterrossa. Orèng kafir, Paman, atanya polè, "Ghustè, ka'dinto ma' bâdâ prèng lanjhâng sarta alobâng bânnya', lobângnga nèka bâbâllu', bâ' ponapa nyama'èpon, Paman?" Bâdâ ponapa, Ghustè? Para Wali Songo nyèpta tabbhuwân rèya bâdâ dâri ghângsa, bâdâ dâri kaju, bâdâ jhughân dâri perrèng, Paman. Perrèng lanjhâng jârèya sè alobâng bâbâllu' bânnya'na. Jârèya mènorot Wali Songo, arèya seruling. Seruling arèya, Paman, manossa èlèng-èlèng kaangghuy enga'-enga' jhâ' ko' bân bâ'na bhâkal matè, Paman. Toju'na sè bâbâllu' jârèya, madhimma orèng akamat arèya Coma bellung keccap, coma bellung okara, Bapa'. Ponapa'an, Ghustè? Bân sèngko' èterrossaghiyâ. Adhu mayu èdingngaghi, Paman. Mon terrossaghi, Ghustè, kaulâ jhughân terro onènga. Orèng kafir, Paman, dhu atanya polè. Dhu Ghustè, ka'dinto ma' bâdâ kaju rajâ sartana bâdâ kolè'na. Kaulâ terro onènga, bâ' ponapa ma' nyama'èpon? Jherna'aghi, Ghustè, dhu napa nyamana? Sè ajâgâ, Paman, pas nyambhâdhâni. Orèng kafir arèya sè èkoca' ghendhâng, bân arèya bâdâ monyèna. Monyèna ma' cara rèya. Ta' tok dheng jhâlèghur, Paman. Mator èngghi, Ghustè. Unik. Ca'na sè orèng satèya di luar kepala. Monyèna ghendhâng, amonyè ta' tong dheng pas agghung nyambhidhi ghur. Ghendhâng sè amonyè ta', Paman. Sèngko' kalabân bâ'na, sadhâjâ ommat Muslim, arèya kalakowanna sèngko' kalabân bâ'na kodhu pateppa'. Mon la kalakowanna bâ'na teppa', Paman, bâ'na rèya paakong, panyèttong, addheng, Paman, monyèna ghendhâng. Bâ'na tanto dhâggi' bâdâ sè èpandeng. Agghung nyambhidhi. Tadâ' laèn sèngko' kalabân bâ'na, arèya sabâgâi ommat Muslim, aghântong dâ' Sè Maha Agung. Dhâddhi engko' kalabân bâ'na arèya, tanpa bâdâ sè maodi', engko' moso bâ'na ta' bhâkal odi'. Kan iyâ, Paman? Mator èngghi, Ghustè. Dhâddhi mayu' bâ'na, kalakowanna engko' kalabân bâ'na pateppa', panyèttong kalakowanna. Pandeng apa sè èpandeng bâ'na, mayu' manyèttong dâ' Sè Maha Agung. Èngghi ngèrèng, Ghustè. Tong dheng jhâlèghur. Lebur ongghu, Ghustè, dhungan carètana. Orèng kafir, Paman, atanya polè. Dhu Ghustè, panèka ponapa nyamana? Sadhâjâna nèka ponapa artèna? Bâ' ka'dinto bâdâ monyèna, kaulâ terro onènga sadhâjâna. Jherna'aghi, Ghustè, dhu ponapa nyamana? Sè ajâgâ, Paman, pas nyambhâdhâni polè. Orèng kafir arèya kabbhi èkoca' tabuwân. Bân arèya bâdâ monyèna. Nang, ning, nang, ning, nong. Jherna'aghi, Ghustè, ghânèka ponapa ma'nana? Paman. Mator èngghi, Ghustè. Ètanya'aghi bân orèng kafir, rèya kabbhi sè sabânnya'na kasambhât apa nyamana, ca'na sè orèng kafir. Dhâddhi orèng Islam rèya ajâwâb, arèya kabbhi èkoca' tabbhuwân, kasennengngan. Tabbhuwân rèya sè èkoca' kètab sè ongghuwân. Tabbhuwân rèya bâdâ monyèna. Nang, ning, nong. Tabbhuwân amonyè ennang arèya, Paman. Aghâma Islam satèya mennang. Aghâma Islam satèya mennang. Orèng Islam kodhu tennang, Pak. Tabbhuwân amonyè ennèng, pèkkèranna engko' kalabân bâ'na, atè sè sanyatana arèya pabennèng. Mon bâ'na atèna bennèng, tabbhuwân amonyè ennong, bâ'na pamarconong, pahanong, panyèttong dâ' Sè Maha Agung, Paman. Dhâddhi, tabbhuwân arèya la marè èartè'è kabbhi, èsaèngghâna dâ' sadhâjâ panitia, sadhâjâ kaom bapa', sadhâjâ undangan, ghi. Èsaèngghâna bâdâ kakoranganna, korang sondhuk mongghu dâ' para ajunan sadhâjâ, kahèlaban bhâdhân kaulâ sakanca, nyo'on ma'ap jhughân sapora sè tadâ' bâtessa. Tabbhuwân marè èartè'è kabbhi, Paman. Bâ'na bân sèngko' noro'a sèngko' dâ' kacompo'na Muhammad Anwar sareng Nyonya Nur Faida. Muhammad Anwar akarjâ kellar nangghâ' Cahaya Family bân essonna, Paman, dua putra abadi. Kowadhina Bunga Ayu, syutingnga ca'na Semar Mesem Yudi, Paman. Bânggi kaulâ noro'a, Ghustè. Mayu, mayu, jhâlân lon-laon. Mèreng èyatorè, Ghustè. Siji, loro, tello, papat, lèma, ennem. Ngèrèng alongghu tamoy pasamporna. Tor ator sè ampon kaator. Ta' saè nyo'ona maaf iman. Kaulâ bhunga tadâ' padâ bhisan sè molja Bapa' Subairi. Siji, tello, papat, lèma, ennem. Terpadâ omor salamet. Ollè padâ, ollè padâ maètangalè. Ngatorana kaulâ kasun-nuwun. Sajjhâna ma' acabbhiyâ, ayana èko' acabbhiyâ. Kèr-pèkkèran atè nangès kaulâ ca'èpon Muhammad Anwar Nur Faidah. Atè nangès. Pangghina bhisan tako' tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ. Tako' tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ, èpangghiyâ-ghiyâ. Sè cè' lèrètta papat lèmo-lèmo. Muhammad Anwar bin Nur Faidah. Samangkèn pon karè bhungana. Ngabâs bhisan cè' bânnya'na. Cè' bânnya'na. Sakalangkong sadhâjâ longghuna, panjhennengngan ko' mabhunga kaulâ ca'èpon Anwar Nur Faidah. Sè molja Muhammad Anwar. Tor jhughân Ma' Nur Faidah sè seppo Bapa' Mat. Nyo'on amit kaulâ, kaulâ nyo'ona èdhi, nyo'ona èdhi Muhammad Anwar. Arèna ma' empon malem, Nur Faidah ma' empon malem. Sakanca dâpa' bâktona. Kaulâ istirahat marghâ dhâggi' abâliyâ polè. Muhammad Anwar Nur Faidah. Kakorangan panitia, dhu kaulâ nyo'ona ma'ap. Kakorangan nyo'on sapora. Kakorangan kaulâ nyo'on sapora. Sè seppo Mat Ari Ibra. Bapa' Mu'ad ma' Ibu Bangli. Kaulâ istirahat, Bapa' Kalèbun Rahman. Ibu Airatun, kaulâ istirahat. Ampon dâpa' kaulâ ka bâktona Pa' Carèk Saiful Bahri, Bu Carèk Indah Maliani. Pangèstona jhâ' pegghâ' Pa' Sunawa, Pa' Apel Capiya, Pa' Apel Capiya, Ibu Nur Hasanah, Pa' Apel Sahid lè, Aya Fatin, Mamana Fatin. Rama Mat Rasi, Ibu Roma, kakorangan nyo'on sapora, nyo'on sapora. Siji, loro, tello. Papat, lima, Kaator dâ' sadhâjâ panitia sè molja tarètan mosta'in. Mat Ainul jhughân Pak Haji Sarito jhughân Bapak Sanamo, Bapak Marzuki, Bapak Asawi, At-Nabi. Sunahmu ta' katèngghâlan, Mas Pura. Si Anan jhughân Ehwandi, Mat Taher jhughân Muhammad Rizam, Muhammad Rifat, Ahmad Qudsi, tarètan Munadi. Amè' bâdâ sakanca kaulâ ayana èko, kaulâ sapora'aghi. Kakorangan nyo'ona ma'af. Kaulâ nyo'on sapora Muhammad Anwar, marghâ dhâggi' abâliyâ polè. Tello, papat, lèma, lèma, Ngèrèng longghu pasamporna tamoy, pasamporna. Kaulâ Muhammad Anwar, Nyonya Nurfaida, bhungana ma' tadâ' padâ. Bilâ tamoy rabu sadhâjâ, rabu sadhâjâ. Iman, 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 Muhammad Anwar. Kaator dâ' Pa' Carèk ipun. Kalèro nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sèjjhi, loro, loro, tello, papat, lèma, lèma. Sampèr keddhâ' è sasa'na Muhammad Anwar. È sasa'na. Kasarbidhân ro'-loro'. Kasarbidhân ro'-loro'. Cora' berrâ' Muhammad Anwar kaulâ sè apèsa'a. Sarè bhenteng korang ghi' along-polong Muhammad. Cora' berrâ' asèng kaulâ sè apèsa. Korang abit rodi along-polong. Kaulâ sè along-polong, along-polong. Loro tello, papat limo. Èpojhiyâ sareng kaulâ. Malar mandhâr ana' sè duwâ' mandhâr jhudhuwâ. Èkapolonga ma' saomoran. Iman. Sèdhâ, loro, loro, tello', tamoy. Tor-ator sè pon kaator, ta' saè nyo'ona ma'ap tamoy. Saka'dinto ca'èpon Anwar kabâdâ'ânna, nyè'-konyè' kottha sakonè' kèng èparata. Kakorangan sè bâdâ è dâpor nyo'on sapora. Dhu, kaulâ nyo'on sapora. Ibadah. Ca'èpon Muhammad Anwar Nyonya Nurfaida saka'dinto kamampuanna. Saka'dinto kamampuan kaulâ tamoy, kamampuan kaulâ. Hadirin para bapak, tor jhughân sadhâjâ para èbhu. Ngabidhi dhâri bâjâ lagghu sampè' bâkto samangkèn sakanca karawitan Cahaya Family. Ampon dâpa' dâ' bâktoèpon istirahat. È sengghâna dhing-ghendhing bhâsa sè korang nyampornaaghi mongghu dâ' para ajunan sadhâjâ. Dhing-ghendhing molaè awal kantos akhèr è sengghâna korang nyontoghâghi mongghu dâ' para ajunan. Bhâdhân kaulâ atas nama sakanca karawitan Cahaya Family nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Tor jhughân salèrana sè molja Muhammad Anwar sareng Nyonya Nurfaidah, sè seppo tadâ' laèn salèrana sè molja Bapak Mathari sareng Ibu Rahmi. Tor jhughân Bapak Muatma, Ibu Mahni sakaluwarga sana' bhârâjâ. Karja'èpon Muhammad Anwar anyo'ona sambung du'a barokah. Dhâri samangkèn kantos dhâggi' malem, karja'èpon malar moghâ ta' mangghi alangan pan-ponapan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, korang lebbina, èsèngghâna bâdâ totor bhâsa sè korang kalimat, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Èakhèrè kalabân salam, wabillahi ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat permisi.